Сийлахь Делан цӀе схьаделларна леррина беркате мажлисехь цхьаьнакхетар ду-кх вай. ХӀара беркате хӀусамаш хьаеллар а, хӀара беркате мажлис а леррина ю Нохчийн Республикан хьалхара президент, Россин турпалхо Кадыров Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан, вина 73 шо кхачарна леррина. ГӀалин уьйрамашкахь, хӀокху урамашкахь доьгуш Къуръанан аз ду. Массо а меттехь кхойкхуш ламазан муэззинийн аз ду. Массо а меттехь Дела хьехош, хьехо бакъо а йолуш, маршо а йолуш дӀахӀиттина-кх вай. Оьрсийн цхьа киса ду олуш, «один в поле не воин» олий. И дохийна Ахьмад-Хьаьжас, рахьимахуллахӀу таӀала. Муха дохийна, ма хала заманера цо дарж тӀеэцна, къомах жоп дала, шен яӀни тӀеэцна, и волавелла хан. Далла тӀе болх биллина, кӀеззигчу тобанца дӀа а волавелла. И «один в поле воин» алийтира-кх цо. 21-гӀа шо доладелла вайна юкъера дӀаваьлла. Амма и вайца ву. Массо а заман чохь бусалба нах цунна доӀа деш бу. Ерриг йоккхачу пачхьалкхан президент волуш схьавеанчу хенахь, цо элира цуьнан хьокъехь: «Онда кхетам болуш, барам баккха хуур доцуш, къонахалла а йолуш, хила ма-веззара кӀант вара иза, цундела дан делира цунна яра хӀума», — элира цо. Ма боккха мах бу и хадош, тахана вай къомо хадош бу цуьнан мах. Дагар дан ца хууш маьждигаш хӀиттина вайна, ягаре ца хууш хьуьжарш хӀиттина вайна. Даралла совнаха вайга белхи бе ца боху, орцах довлахьарчу кибарчигаш ян тӀекхехьа ца боху вайга. Ӏедало шен фондаха, Аймани-Хьаьжа коьртехь йолуш ю, Дала Ӏалашйойла иза, фондан цӀарах Ахьмад-Хьаьжин беркат тахана хӀокху Декъастан даьржина. Декъастан даьржина ца Ӏаш, дуьне ма-дду даьржина. Вай Далла хастам бо хӀокху ниӀмате вай Дала дарна. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цӀарах долу маьждиг хьадоьллуш, иштта Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, иза дуьнен чу валар пӀераскан де 11 нисделла. Иза цхьаммо а нисдан гӀеш ца нисделла, дай буйсе шен кенахь долуш волчу Дала шена луъун дера дӀанисдина. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Дала шен сиха дегӀах беркат а дина дуьнен чу вайтина. Дала доккха Ӏилма а делла, ша кога ирветтинчу дуьйна схьа Делан дин Ӏамош, Делан динца къахьоьгуш, Делан дин дӀахьоьхуш, Делан дин дӀадаржош, Делан дин дохош болу Делан мостагӀий юкъабевллачу хенахь, цул тӀаьхьа юкъаиркина, Делан дин бахьана долуш гӀазотана царна дуьхьал а лаьттина, Делан дуьхьа къа а хьегна, шен сайдех гӀазоте дӀа а делла, Далла дуьхьал вахана. Бусалба нахана а, вайн нахана массарна а хаийта, юха а цхьа дош ала лаьа вай. ХӀара маьждиг Ӏийса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан цӀарах ду. ХӀокху йоккхачу пачхьалкхан паччахь, президент Путин иза хӀокху маьждиге веана, бусалба нехан сий деш, вай сий деш. ВаллахӀи, цхьа жимма кийрахь ийман а долуш, коьрта чохь хьекъал долуш волчу стагана ма йоккха сийлалла ю бусалба нахе кхаьчнарг. Тахана оцу тайпана паччахьа, тӀаккха маьждиг чу вар, маьждиг сий дар, Къуръан сий дар, тӀаккха и берриге а белхаш, и мила бахьана долуш бу техьа и болх, хьал хилла бу техьа я бац техьа. ХӀокху Делан цӀа чохьа пачхьалкхан президент Путинс элира вайга, ша хьоьга цхьа хӀума эр ду шуна хаийта, цхьаболчарна моьттуш хир ду и Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, ацаьрца а, хӀокхаьрца а, оцу структурашца а, военныйчаьрца а, иштта цхьа цӀераш а яьхна, ацаьрца шен гергарлонаш а долуша, кхуза кхаьчна хир вара, я цо иштта некъ бинера, ша дӀабоху хьоьга, ша гуш вуй хьуна? ЦӀена къамел ду хьуна, Бакъдолчу къамелан тӀе «Аллаху акбар» аьлла, молла кхайкхар хӀуттур ду аьлла, тӀаккха цо боху, ша гуш вуй хьуна, шеца долу гергарло бен, цхьаъ а я ФСБ, я ГРУ, я военный, цхьанна нахаца цхьа а гергарло дацара хьуна цунна, шена цо арабаьккхина болуш болу некъ дош хетарий, иза къонах хиларий, цунна шен къам хьалха даккха лаарий, и цунна лаьий шена хаар доцург, шений цунний юкъахь долуш долу гергарло доцург цхьа а хӀума дацара хьуна, элира цо. Иза Дала Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш, Дала гӀазот къобалдойла цунна, тӀаккха цунна некъ лаккхарчу тӀегӀан тӀехь хьабахьаш хьавогӀуш волу цунна дика кӀант, цунна дика воӀ, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа бахьана долуша, лаьтташ ду-кх вайна тӀехь хӀара лаьтташ долу ниӀматаш, хӀара дина долуш долу дика. Дала шен къинхетамца, диканца бекхам бойла вай мехкадена, вай паччахь Рамзан-Хьаьжина а, вай мехканана Аймани-Хьаьжина а, веза хилла волуш Дала диканца бекхам бойла къамел хьегначарна а, веза хилла волуш Дала вай паччахь, вай къам, вай дерриш а могуш-маьрша леладеш, Дала къобал сагӀа дойла мел динарг. Дика ма Ӏаш долу дон, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дагадаийта лаьара суна, вай бусалба пачхьалкх а кхоьллина, цхьаьнцций йозуш ю пачхьалкх вай йолчу хенахь, вай махкахь 300 маьждиг цӀе яра сов оьккхуш, уьш чохь йовха йолчу хенахь чохь йовхонца ца Ӏалош, шийла йолчу хенахь шийлалуш ца Ӏалош дона. А тахана вай махкахьа 1468 маьждиг ду дона. Чохь йовха йолчу шийла ю, шийла йолчу хенахь йовхо ю. Кочара вай 35 маьждиг дӀадиллина вай, 38 маьждиг деш ду вай. 2000 уже дона кхочуш хьафиз вай кхиийна. Бусалба пачхьалкх йолчу заман чохь бусалба дин ду бохуш лелош болчу нахана шайна центральный маьждигехьа хьехам бан микрофон ца эцара шайна дона бохуш, шаьш имамаш долчу хенахь бохуш, нах шаьш дуьйцуш хезна ду-кх вай. Тахана вай бехаш долу пачхьалкхехьа вай бусалба дино вайга боху олий буьйцу Ӏеламчу наха, хӀара пачхьалкх ларъян вай декхар ду, хӀунда аьлча вай бусалба пачхьалкхехь бехаш ду-кх вай, вай санна паргӀат дахар долуш цхьа а меттиг яц. Хьайна ма-луъу дона дин лело маьршо ю-кх хьуна. Бусалба пачхьалкх йолчу хенахь цхьа а шарӀ суд нийса еш яцара, и шарӀ суд ян хаьаш цхьа а шарӀ суд председатель вацара. Автоматаш етташ бойуш нахаш бара, зударий бара, бераш бара, туьрмаш чу боьттина нах бара, ахчанах бухкуш нах бара, туьрмаш чохь ларъеш болу шариатский гвардеш яра, хьа а лоьцуш ахча дег-дег шен луъу цӀе кхуллий вахкара, шен луъург эцара, вай республикехьа цхьа а дин дацара. Дала кхин иштта нахана кара ма дахийтавойла вай. Амин. Дала дона вайн дин дика нах ма хьегадойла вай. Дала мукъалахь вай бусалба а долуш, нохчий а долуш, Къуръан, суннат, шариӀат, тӀарикъат лардеш, вайна вай эвлаяаша бийцина болу дона некъаш дона, иза некъаш тӀе хьадогӀуш ду вай, иза некъаш тӀехь дона чекхдевр ду-кх вай, Дала аьтто бойла массеран. Вай шен барт ма бара, ахчанан цхьа а проблема хиларий? Полностью чекхдаьлла вай маьждиг, цхьанне декхар. Дела реза хуьлийла. Аьлча чекхвелла ас. Маьждиг деш волу ваша дона. Да, ва, ва, ва. Тхойшин барт чекхбелира дона. О, рицкъ хуьлуьйту аьллера, амру дича маьждиг дийр ду аьллера дона. Тхойшин барт чекхбелира тхойшин. Да, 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 дукха ван дона. 124 000 пайхамар дуьнен чу вайтина Дала. Оцу 124 000 пайхамарах Дала элча а вина вайтина 313 ву. Оцу массо а пайхамаршна тӀехь Дала вазвина пхи пайхамар ву. Царех эггара хьалхара верг Нохь пайхамар ву, Делан салам хуьлда цунна, заманца царна вай хьадаьхкича. ТӀаккха ИбрахӀим пайхамар ву, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха Муса пайхамар ву, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха Ӏийса пайхамар ву, Делан салам хуьлда цунна. Коьртехь вай пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара маьждиг Ӏийса пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан цӀарах хьаделла делла тахана. Далла гергахь ма боккха болх бу, ма йоккха ял ю, ма боккха лерам бу, Делан пайхамаре беш болу лерам. Делан пайхамарш хьуна дагабахкар, Делан пайхамарш хьуна безар, уьш ахь бийцар, уьш ахь хьехабар, церан цӀе чӀагӀъяр, иза Ӏамалашха йоккха Ӏамал ю иза. Вай массо а бусулба нахана, нохчийн къоман юьхькӀам бина-кх вай паччахь Рамзан-Хьаьжас. Дала диканца бекхам бойла, Дала шен диканехь со воккхийла.